Läksin pigem selles suunas, et olen inimeste suhtes armuline. Ma pigem seisaks ühel päeval Jumala ees ja saaksin oma osa selles, et olin liiga armuline, kui et olin liiga karm. See on ka minu hoiak ja suhtumine, teenides Jumala viinanud. Ennem olen rohkem armuline, kui et liiga karm. Seisaksin ennem Jumala ees ja saaksin vibutamist sellepärast, et oli liiga armuline, kui sellepärast, et olin liiga karm. Halastus on üks märksõnadest, mida tajun ja kogen, et on üha vähemaks jäämas. Inimesed on täis enese uhkust ja ülbust. Maailm on meie ümber halastamatu. Ta soosib andekaid, ilusaid, rikkaid, mõjukaid ja kipub jätma teisel tõrvale. Kuid sõbrad, Jumal ei ole meie vastu hea, mitte meie väärt olemise pärast, vaid oma suure armu ja just nimelt halastuse pärast. See pärast kutsun meid üles elama ja teenima inimesi, näidates üles armu ja suurt halastust. Ja kui me selliselt tegutseme, ma usun, paljud asjad muutuvad.